Hello, Tanet Channel panin ah tuni a i gen nop pawlkhat hong om pian maw? Tuni a table tawm khat zong hot pian in cin. Donald Trump kiangah Zelensky nungkal in va hawh in ah, tuni zingsang a i genna sungah zong i gen mah bangin ah, Donald Trump in ah Tomahawk missile pen Ukraine te tungah piak ding na na gen lo. Zelensky tawh a kimuh dan uh pen tawmkhat hong tense pian maw, hong khauh pian. Zelensky deih dan a piang lo. Putin tawh kimuh ding uh zong cancel kik khin ta. EU te le Ukraine te in ah Donald Trump i vaihawmna na na nial zel uh ci ni maw. Tun nih vei bang a pawltena na na nial khin uh ahih cianga Donald Trump in bang cia hong vaihawmsak lai ding hiam kigen thei lo. Tua hin tua October kha 22 ni zan ni in ah NATO te i kipawlna makaipipa Mark Rutte pen Donald Trump kiangah na na pai hi. Minute nai tawmno sung kimu in ah, amau NATO i cih bel ahih leh gam 32 hi in ah, USA zong pa hi. Ukraine pen NATO sungah pa lian nai lo hi. Tua hin Mark Rutte in ah Donald Trump tawh kimuhna thu tampi a genna sungah Mark Rutte in bang gen hiam cih leh total confidence in Trump mah ci in ah, hih Russia a kizawh nang ahi zong, Russia Ukraine gal a ven nang pen Donald Trump tung mah ah total confidence, muanna hong nei ung ci-in gen hi. Nunga NATO summit a bawl lai-in zong amah i Mark Rutte tektek in zong Donald Trump pen NATO te i pa a cih zahsen a pahtawi a gen ahi hi. Tua NATO te ahi zongin ah, European te ahi zongin ah, Donald Trump sung bekah amau i lametna om. Ahi hanga la Donald Trump i vaihawmsak dan la deih lo. Amau i deih dana la Trump in la vaihawmsak lo. Tua danin om in ah, a genna lai-ah, "The only one who can get it done," ci in ah, tua gal a vengsak ding pen Donald Trump bek om teh mah ci in ah, October 22 zan ni-a White House ah NATO makaipipa hong paina sungah na na gen hi. In Donald Trump in bel hih Tomahawk missile pen Ukraine te kipia lo ding hi. The war may end, they may not need it. Gal pen a veng ding hi ta hi. Hih Tomahawk missile pen amau kisam lo ding hi, tua khatna gen. Tomahawk missiles. Putin is definitely Well, the problem with the Tomahawk that a lot of people don't know, it'll take a minimum of 6 months, usually a year, to learn how to use them. They're highly complex. So the only way a Tomahawk is gonna be shot is if we shot it, and we're not gonna do that. But there is a tremendous learning curve with the Tomahawk. It's a very powerful weapon, very accurate weapon, and maybe that's what makes it so complex. But it will take a year, it takes a year of intense training to learn how to use it. And we know how to use it, and we're not gonna be teaching other people. It's too far out into the future. A nihna ah, hih Tomahawk missile i nasepna pen a tangzaipi, a thuhaksapi hi in, hoihtaka kizat theih nang, kha 6 panin kum 1 bang a sin phot a kul hi ci lai hi. Tua bel kei phuah a tawm vat hi lo maw, Donald Trump i genna. Tomahawk missile pen kha 6 panin kum 1 bang a zat dan, a control dan sin phot kul ahih manin ah, Ukraine te a dingin ah, piak loh ding lamah Donald Trump in gen hi. Tua hin Ukraine te zong lungkim kei, EU te zong lungkim kei, Donald Trump in lah gal lam peuhmah tawh Russia do nuam kei. Tua pen hih nitum gamte le US te i kizopna teltaka i muh theih dingin ah a gen pha lai hi hang. Tua ciangin ah Donald Trump i hih interview na lian ah, hih media te tawh interview na ah Sente tawh kisai thu zong Donald Trump in a na gen leuleu in ah, Donald Trump in bang gen hiam cih leh, Sente le Russia te pen hong kipawlkhawm uh pen hoih lo hi, cih mah gen hi. Biden le Obama hangin a kipawl hi. Bang hang hiam cih leh, gas le meitui pen, tua gas mei, Senten pen meitui tampi kisam. Amau pen population tampi a pha hi inah, mawtaw ahi zong, cycle ahi zong kizang tampi om, India bangmah. Tua in meitui pen tampi kisam. Meitui a pianna pen Russia, Iran cih khawng hi, mun pawlkhat teng ci leng. Tua meitui a kisapna hang unah Sen le Russia hong kipawlkha hi. Biden hun le Obama hun in kipawlkha inah, tua pen thu hoih hi vet lo hi, ci inah Donald Trump mah in gen hi. China's a little bit different, you know, they're a little bit different relationship they have with Russia. It was never good, but because of Biden and Obama, they got forced together. They should never have been forced together, but they're a little bit forced. But they're by nature, they're not, they can't be friendly. They can't be friendly. By nature, they can, I hope they are friendly, frankly, but they can't be. You should not have forced Russia and China together. And Biden did that, and Obama did that. They forced them together because of energy, because of oil. In Trump i lunggulhna sungah pen Russia pen Sen tawh khen limlim phot ding. Tua ciang Russia do le zong do ding, tua i kei le Sen a do le zong do ding. Amau gel kipawl laipi a galvai tua i zong nawk ding pen Donald Trump in hi thei sa ngiat lo. Nunglama zong i gensa amau gel pen by force a mate a khen ding lian la haksa, tu laitak bel good friends hi ci, lawm hoih hi ci, a hang by nature a ngeina en leng pen amau gel pen lawm hoih hi thei tuan lo hi, ci a Trump in a gen hi inah. Hi gel i kipawl pen Donald Trump in khen nuam. A hang a la khen thei lo. Khen ding ciang gal lam tawh Russia va nuai le la Donald Trump a dinga guallelhna lianpi a piang thei thu hi inah, Trump a dingin hih pen tawmcik khat vai haksa maw. Tua ciang tua Donald Trump i a gen pen a man mah hi. Sente Russia te pen by nature a ngeina in en leng a kipawl thei dingte hi lo hi ci hi. Amau gel pen no limits partner cin kiciangtan om lo a na sem khawm ding a cih hanga Sen le Russia pen a sungah amau gel zong kimuang lo uh, kilem khol lo uh tua om. In Sente zong in tua pen tel pian a tel hi. In hih Russia te pen galpi khatna US te tawh galdo khawmte, galpi nihna US te mah tawh galdo khawmte hi in, galpi thumna zong ong do khawm lai ding hiam, kuaman gen thei lo. Tua ciangin ah Senten Russia te meitui tua za lei hi cih pen Sente zongin a gen mah bang uh a, hih nitum gamte le US te in Russia i vanzuakna khaktana mate sanction pia, vanzuakna lam a bawlsia ci pak ni, khaktan cihte bawlsiatna nam khat mah in, tua dana bawlsiatte Russia meitui pen ko a ngah zo pan hi ung cia Senten gen. A zenzen US te le EU tengin Russia meitui lei henla, bangci dinga khaktanna tua dan om lo hileh Senten Russia meitui a kingah zo ngei ding hi lo hi. Tua ahih manin a Russia te peuhmah le Sente kipawlkhawm ding cia a kigen nak le think twice, a tawm pen Russia te pen nih vei ngaihsut kul hi cia Senten zong a gen hi. In nature a taktak sungah pen tua dan a haksa a hiang la, tua laitak kipawl Trump in la khen nuam khen thei lo, tua dan kingkiang a amau ngaihsutna om hi. In Putin le Trump ong kimu kik ding a ci uh zong ong cancel khin ta. Tua Marco Rubio tawh kimuhna lian ah Donald Trump in ah Russia te le Putin te i nuclear a nakpi a hanciamna maw, tua pen de-escalate kikhiam thei ding hi ci a zong media te tungah gen hi. Ahi zong Putin in ah Donald Trump le Putin kimuh ding ki-cancel hi. Tua Hungary Budapest a kimuh ding a cancel lian ciangin ah Putin in nuclear gal kisinna ong bawl leuleu hi. Tan Trump in nuclear kikhiam thei ding hi cih khong ahi zong, kilemna kihona ki-cancel hi cih khong ahi zong a gen nak le Putin in langkhat lamah gal tawh kisai pen thahatna na na lak semsem. Tua pen Putin i gamtat zia le Ukraine Russia i buaina in. And we're not selling any weapons to Ukraine. We're selling them to NATO, which is different from before. With Biden, he just gave $350 billion worth of weapons and cash right into Ukraine, and that was so foolish. But we sell them to NATO, and in theory, you can do what you want with them. It doesn't have to be Ukraine, but probably it is mostly. No, what nations are doing now is buying from this program and making sure that the supplies into Europe. Ukraine, so Europeans and Canadians. And for example, these are interceptors for the Patriot systems, crucial to protect the cities. Tua ciang Donald Trump in bang gen lai hiam cih leh Ukraine te tung peuhmah galvan kizuak ngei lo hi ci. US te galvan pen NATO te bek kizuak hi ci-in ah gen hi. Cihnopna ah NATO te tungah zuak masa. Tua ciangin ah NATO te in ah Ukraine tungah a piak le pia, tua dan a pai hi. US galvante a zuak sunsun uh zong Ukraine a puak ciangin ah Ukraine te gam ah thakhat a puak ngam loin hih US, sorry, Ukraine i nai a om gamte maw, Latvia, Poland tuate khawng a puak in ah tuate pan a Ukraine a puak, tua dan a US te in ah hih hi. Bang hang Ukraine a thakhat a puak ngam lo? Tua hi kei leh bang hang Ukraine te tungah thakhat a zuak ung ci a gen ngam lo zen hiam cih leh Russia a heh ding lau hi zen hi. Russia zong awlmawh lo, Sen zong awlmawh hi lo hi le bel, USA in ka utna peuh uah galvan ka zuak uh a, ka utna peuh uah galvan ka puak uh hi a ci pheupheu ding hi napi in, a hiang tua san ah Russia te heh ding na lau hi. Heh ding lau cih teh kido ding a lel ding cihna hi pah loin, amah i sung lam a naingan omna sungah Russia te tuang thukim kei kha le cia mate, gamtat kampau a kidawm mahmah dan a Donald Trump in a gamta hi. US te galvan a lei la mi khempeuh in thei, US te a mate mah Ukraine in zong tampi zang hi cih mah zong thei te napi in, ahi zong a a thu dan a a siangtho nuam a Russia tawh kilem theih nang a a om hi in ah, hong piang peuhmah ding hiam cih pen kigen thei lian nai lo hi. I gensa mah bang a EU te i gal tawh kisai pen US khut sungah om. Tua hi ciang a EU in US thu a man kul. Tua ciangin ah US te i sumbawlna pen US guak bek tawh ding zo lo. EU om kei le US i sumbawlna pen kia lian dingin, tua sumbawl gal kidona ah US in Sen pen thakhat a lel dek phial lel ding. EU om kei leh, EU cih bel gam hau teng US zom ah ci mai ni maw, gam hau teng hi in. Tua sumbawl kidemna ah US in zong EU i huhna kisam. EU lo tawh US zong sumbawlna lam a Sen zo lo. A nih tuak ua a kinga dimdiam tuak hi in, a hiang a kithutuak kuamah mau gel a om lohna. Tomahawk zong a pia ding bang lulu zel, pia lo zel tua hi. Wow, look at all those tanks. That's expensive. Each one costs millions. October kha 17 ni-in ah Sen gam khuapi sungah lampite tungah galkap mawtawte viu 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 sa na pai ziahziah in ah, mun khatkhat bangah hih mi puaihte ah maw, lamka bomte ah minute 20 nai lang bang kingak hi ci, mawtaw galkap mawtaw 200 pan a tungsiah bang in tua a nawk sunga mipi mawtawte kikhawlsak zihziah in ah mun khatkhat ah minute 20 bang zekai hi ci. Tua pen bang hanga paisak hiam cih leh, Sen mipite in bel gal hong tung ding maw, tun bang piang cih khawng maw, hih leitung mediate ah zong kigen in, tua dan a gal a piang a buaina om hi lo in ah, Sente in amau i galphualpi khat pen amau i khuapi min lawh haksa in ah, khua nidang ah bawl ngei nai lohna galphualpi khat, tua galphualpi a thak khat hong behlap in ah, tua galvanleng ahi zong, galmawtawte ahi zong a kisam tampi nawn pia nawnna tua hang hi ci-in ah, tua media sungah i muh khak le maw, tua thu a tel zaw uh in ah a thei nuamte a ding in ah a gen hi hang. October kha 22 ni mah in ah North Korea te in amau i hun zingsang nai 8 pawl in ah missile na lawn hi. North Korea Kim Jong Un in bel missile bel lawn thei zel mah, ama ngeina hi in ah, ahi zong a tua hong lot seisai pen bang deihna hi ding hiam? Nidang in lawn le bel North Korea te khawng ahi zong, Japan te khawng in ahi zong amau i tua a kinaina maw, tuipi tung khawngah gal kisinna bawlte a lot zeuhzeuh hi in. Tua zaw pen North Korea, sorry, South Korea lam zong pan gal kisinna om lo, Japan lam zong pan gal kisinna om lo pi a missile, ballistic missile nangawn lawn hi. I South Korea te zong lunghimawh, amau i radar thautang leng maw leng lo cih a etnate pan mu pah zihziah uh lau. A hiang a Kim Jong Un i thautang lot pen amau i lam etna tua tuipi tung ahi zong tu lo, Japan gam sungah zong tu lo, Japan tuipi tungah zong tu lo, North Korea, sorry, South Korea te leitang tungah zong tu lo in ah, North Korea te leitang mah tu kik hi. Amau i thautang lot pen amau tung mah tu kik hi. Tua hi in Tua dan a amau thautang lot, amau leitang tung mah tu kik lel hi. Thupi lo ci leng bel, pawlkhat in North Korea te a tua bangmah hi. Amau i nasepna tangtung bangmah om kei ci a zong a nuihsan nuam pawlkhat om kha ding ci ni. Japan zong tu lo, koimah tu lo, amau i gam sung mah tu kik cih pen a gina lo hi ci a i zong ngaihsun kha ding ci ni. Ina hi hanga tua tawh i nuihsat a suak kha phial zong a ci ni. North Korea Kim Jong Un pen mihai na na hi tuan peuhmah lo. Pil lua, limtaka amau lam zong pan thu ngaihsun a lot uh hi na. Tua lot pen Korea muhdahna hi lo, Japan muhdahna a lot hi lian lo in. October kha 31 pen Donald Trump Korea hong zin ding. Tua tu lang kha siah ci ziau mai nei, tua 26 ni, 7 ni, 8 ni, 9, 30, 31 November ni 1 ni dong Donald Trump pen hih Asia gam tengah hun hong bei ding hi. Tua hin Donald Trump welcome cih dan maw, Donald Trump muakna dana kei zong om ing ci a North Korea te in a hong lawn hi na, a zenzen in tua thautang pen South Korea te gam sung ahi phial zong, a buaina tuipi tung ahi phial zong in, Japan gam sung ahi zong in, Japan tawh buaina tuipi tung ahi zong in tusak lian hi leh Korea ten thuk kik thei, Japan ten thuk kik thei. A thuk kik kei phial zong a, Security Council maw, deihtaka thu kikupna bawl dingin Donald Trump khualzinna ngaih teh ci a Japan zong hong zin ding hi Donald Trump maw. Tua hi na Donald Trump khualzinna ngaih teh ci a miten North Korea tungah action la thei, thuhkikna pia thei. Tua pen a man tel lua ahih cianga lawn bel lawn in a, a hiang mi gam sung tusak lo, kuamah pau thei lo. Donald Trump lah lungkim mel lo, Korea te lah lungkim mel lo, thuhkik theih liana lah om lo. Tua dan liana hong lot hi. Ama gam sung tusak cihte a thautang hoih lo in lawn khial in tu cih lo in a, mi mawhsak theih het loh ding mah a, ama gam sung mah hong lotsak hi. Tua pen bang tawh ki-confirm thei lai hiam cih leh, tua Korea tawh amau i demilitarization zone ci in a, Korea le North Korea i cih pen hih banga gamgi kizawng lian hi in, hih khuapi sung khawnga inn huang kimat a inn lamte, ciamnui a gen dan mate, vengte tawh huang kimat lua, inn zong a huang tuak liana bit a lam ahih cianga inn umna zuak pen kizang khawm mai leh a cih dana maw. Tua dana gamgi kizawng lian hi in a, buaina pen om leh vaisah tua ahih cianga North Korea te zongin hih ciangciang no hong pai lo ding, no gam sung mah ah no hong pai lo ding. Korea te zongin ko gam sung mah ahih hang no a nek a mate, hih ciangciang hong pai lo ding ci in a, tai 30 kim bang kuamah kikhoih kha vet lo ding. A gamgi uh bel a laizang a om ding, tua dana demilitarization zone a nei uh hi in a, tua i a gei ah, tua zone a khen khit lian ah North Korea ten missile lotna phualpi khat mah na nei hi. Tua missile lotna phualpi le Korea cih pen a tai in tai 31 bek gamla hi. Kawlpi le Tedim sangin nai zaw lai maw. Tua hin tua missile te uh, ballistic missile khawng pen tai tampi mah tu thei. Tua ni gen nopna, a Korea khawng a lawn phei nuam, tua ahih kei leh Japan khawng a lawn nuam hi leh, tua tai 31na pan lawn leh tu lo cih bang a om ngiat lo ding hi. A hiang tua missile lot kiauna pen Korea tawh gamgi panin ah tai 217 a gamlana panin a lot hi ci-in a kigen hi. Tua ahih manin ah thautang hoih lo tua dan a, mi gam tu lo ahih teh a hong mian lo tua dan lam hi lo in ah, Donald Trump ui bang hi leh nak kei om ing cih nak a hiang a lah a huang pua va delh khia lo. Tua dan lian a Kim Jong Un in ah Trump pen Asia a mai khualzinna welcome tua na lawn ahi hi. Korea te i khuapi Seoul le North Korea te i khuapi Pyongyang pen a tai in tai 121 bek kigamla in ah missile te adin lauhuai mahmah hi. Tua ahih ciang a Korea te zongin tua APEC Summit a kici, Asia Pacific Economic Cooperation a kici maw, tua munah Donald Trump ahi zong leitung gam mihau tampi hong pai ding, Sente kumpipa zong pai ding. Tua hin tua pen Korea te i Seoul khuapi ah na bawl ngam lo hi. Bawl ngam lo hiam, tua ahih kei leh bawl ding hoihsa lo a, a mun dang mah ka cihte launa hang lo tawh mate, a mun nang a bawl hiam bel kithei lo hi. In tua bawl nading uh pen Yungyu cih dan pian khat a min lawh haksa in ah tua khuapi a bawl in ah tua mun hi le bel a North Korea te tawh tai 300 bang kigamla zaw deuh hi ci-in ah kigen hi. Tua hin tua North Korea te in ah South Korea te kumpi thakpa Lee Jae-myung a kicipa June kha ang kah, June kha ma a zaw bel a kihawlkhia ci nei maw, Korea ten a hawlkhiat a khawlsak uh hin. Tua kumpi thakpa ang kah toh tungin zong North Korea ten missile mah tawh na na muak lawn a, bangmah buaina om lopi ma, kumpi thak kiktel ei cih teh welcome na maw. Ko om ung nong lau uh hiam cih dan khat a lawn hi in ah June kha a lot zawh siah a tu dong lawn nawn lo. Tua hin tua Donald Trump khualzin nang teng agenda teng a kiconfirm khit lian ciangin ah North Korea lam ten a Donald Trump mahmah lot ngiat hi mah ci-in ah leitung media te zongin na na gen hi. Trump pen Malaysia hong pai ding, Japan hong pai ding, Korea hong pai ding, in leitung hih Asia lam ten maw, a diakdiak hih Southeast Asia lam ahi zong East Asia lam ten ah khut beng ziahziah Donald Trump muak ding hi ci-a ki-ummawh pian ahi hi. I gensa mah banga Asia lamte pen sumbawlna lamah Sen tawh kipawl nuam uh. Ahi hanga Sen pen gal lamah kuaman muang zo lo. Hihte pen kipawl lehang hong ne tum thei ding nam hi ci-a i phial zong kimuang lo ahih cianga Sente a nannak vua US i gal thahatna, US vangpi khat pen deih. Tua ahih ciang Donald Trump pen hong lungkimsak mahmah mai ding uh hi ci-a kilamen maw. Tua hin ahi hanga North Korea ten pen khut beng ziahziah na muak khol lo in ah biauh golpi tuate na na lotsan hi. Tua ciang tua Japan ASEAN Summit liana bel Asia te tawh deihtak hong kigen uh in cin. Tua ciangin ah Japan ah hong pai ding. Japan pen PM thak numeinu pen October kha 20 ni-in ah zum hong tu ta hi hi. Japan's new Prime Minister, Takaichi Sanae, is flanked by her cabinet for a group photo. With just two other women in the group, this might not be quite the glass ceiling moment some had expected. Still, Japan's first woman prime minister has arrived. She says she's ready to dive into the job. I am firmly determined to build a strong Japanese economy and to protect Japan's national interest through diplomacy and security. Nungai gensa in ah Japan PM pa pen US te tawh sumbawlna vai ahi zong tu laitak a geopolitics naingan i buai khengkhangna hangin ah aman pen cimai leng thuak zo nawn lo a hong khawl ahi hi. Tuan ama i sep zawh loh, Ishiba i sep zawh loh teng a sem dinga tua numeinu Takaichi Sanae ci-in ah tua nu hong kahto hi. Tua nu thu zong gen khin ahih manin ah tam gen nawn kei ni in ah, amah zong October kha 20 kim panin ah zum hong tu ta. So a major political shift is expected to take place in Japan, with Sanae Takaichi widely expected to become the country's new leader. Tua pen Trump in zong a va muak kawm ding a a va pai. Tua ciang US te le Japan te sumbawlna pen deih bang lian a ki set up thei nai lo. Donald Trump set up thei nai lo cih teh nidang khawng zong a bel a bawl khol uh hi teh napi in ah, na sem khawm uh thei hi teh napi in ah, ahi hanga tua tariff tawh kisai ah Japan te zong in US i cih dan lian pen phek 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 sa na mang lo ahih cianga, Scott Bessent khawng hong zin, a tuamtuam amau lam zong pan milian teng hong zin in ah, Donald Trump zong tua Malaysia hong pai ding, tua ciang ah Japan pai ding, Japan pan Korea, tua dan a hong paito ding ahi hi. In hih tua Japan PM thak nu in bel Japan gam hong koici makaih ding kigen thei lo. Japan te i sumbawlna zong kum khat a 1% pen hong khang zo pha nawn lo. Haksatna lianpi hong tuak, lungphona zong om, Sente hawlkhiat ding ci a kipan mate. Mipi i lungphona zong tampi a om, tua ciang ah sumbawlna lam a US tawh kipawl phial zong a, tua i kei le sumbawlna a amau i main trading partner pen Sen ahi phial zong a, gal lam a tavuan a la pen US, gal lam a US in tavuan la ahih cianga Japan te pen tawmcik khat amau a pawlsi a hopih thei uh. Ahi hang tua la Japan te lungkim mel lo. Tua dan teng hi in ah, tua thu haksa khempeuh a vengsak dinga tua Japan PM thak nu Takaichi ong ding ahi hi. Tua pen Trump va hawh dingin ah amau i business ong set up ding uh hi ci-in kilamen hi. Tua ciang APEC Summit a bel Korea bel Donald Trump pen tua meng service maw, deihtaka leitung gam khempeuh hih dana kikup zeizaina liana bel Donald Trump ong tampa lo ding hi ci-in kigen. Amah pen bilateral meeting ci-in ah mimal tawh a kimukhawm nuamzaw a ong pai hi ci-in kigen hi. Ahi zongin ah Korea te le US te i sumbawl khawmna lian zong ki set up lian lo. In Korea te in ah dollar billion 350 US te tungah investment pia ding a cih zong ong pia kei kik nung ci-a gen in ah, tu laitak pen US tawh bangci ding a lelsa kizop pen Korea zong in lem a sa tak lo ahi hi. Ahi hanga lah gal lam a pen US pen deih pia deih tek uh. Tua dan king kianga om tak hi in ah, tua Trump ong paina Korea te tawh a sumbawl khawmna uh zong ong set up uh inteh. Tua ciangin ah Trump in a gen mah bangin amah pen tua APEC Summit ah a pai bangci ding ia hih milian, kumpi miliante tawh maw, a mimal a kimu nuamzaw hi in ah, October 31 le November ni 1 ni tua Sen kumpipa Xi Jinping a pai le zong thu tampi ong vaihawm khawm ding uh hi. Taiwan vai, tua ciang ah rare earths, misia tattoo vai ahi zongin maw, thu pawlkhat ong vaihawm khawm ding uh hi ci-in a kigen hi. Tua teng khempeuh amah i Christian om diudeu in ah, ahi zong North Korea ten tua pen tawmcik khat vau bawl in ah, kisai lopi in ah, zani teng in ah missile ong lawn hi. Kuama thuk kik theih het loh ding mah, pau bang het lo ding mah in ah, ngimna gelna tak mah tawh ong lot hi. Ui khat in ong nak dingin i huang sung ong delh le bel kisat lum thei hi. Ahi zongin ah ei lampi a pai dingin ui khat in ama huang sung pan deihtak ong nak pen, ama i huang sungah kilut in ah kinuai thei lo hi. Tua pen Kim Jong Un i gamtatna hi. Tua ciangin ah hih Taiwan lam gen to kik pak le hang, tua 2025 pen Taiwan te in ah US te F-16 galvan leng 16, sorry, 60 bang lei ding a gel uh hi in ah, tu dong ngah lo uh hi. In India cih khawng hi gam tampi in bel US i vanlengte tua Israel le Hamas ong buai teh cancel mang uh maw. India te bangin Pakistan tawh ong buai a, US ten Pakistan te ong phat zawk pian teh vanleng lei ding a gelsa khempeuh a phiat kik uh hi in, Taiwan in bel phiat kik lo hi. Ahi hang ngah zo lo hi. In bang hang zuak nuam lo hiam cih leh Donald Trump in ah Xi Jinping tawh kilem ding pen ut zaw pian hi ci-in zong mi tampi in gen hi. In ahi hangin ah tua Taiwan ten a gen laina nung deuh in ah Taiwan te i gal lama makai khat le US lamte makai khat Maryland a kimu in ah tu kum sung maw, 2025 sungin ah F-16 pen 26 US panin ah Taiwan tung ding a, mai kum 2026 sungin ah 30 kim puak dingin ah thukim hi ci-in kigen hi. Taiwan's defense minister is warning of delays to arms imports from the US. 我們可以預期到明年會有交付，但是不是能夠全部交運完畢，在這一點事情上面，我覺得確實有它的挑戰性。 Taiwan is awaiting 66 fighter jets from the US. The F-16s were set to be delivered in two batches, 26 this year and 38 next year. In tua laitak pen Sente zongin Taiwan nai amau i galvan tawh kisai kiginna nakpi a bawl, US te zongin Taiwan lama galvan pen puak dingin gen. Tua hangin Taiwan pen Trump in ah tua Korea a kihona lian vua bel nakpi in kikum un cin, Donald Trump i deihdan in Sente a pau siam a a kilem thei uh leh Taiwan bel Trump in Sente a mah hi ci-in gen in cin, a kiho theih kei vanglak uh leh lah Taiwan lamah US in nakpi takin zong huh thei mai ding hi ci-in ah tua amau a gen ni. Tua ciang Russia Ukraine lam bel ahih leh Ukraine te in ah British te missile tawh Russia gam kap hi ci-in ah media te hong minthang in ah British te galthau tangte Russia leitang tungah tuk hong kipan leh bel Russia in zong British ahi zong Europe ahi zong hong nuai na mel, tua sang maw escalations, gal hong khauh toh zawk na mel, tua pen kigen thei het lo hi ci-in ah, tuni thupiang tuamtuam a gen hi hang. In tua sungah i theih phat diak ding geopolitic kimawlna sungah Donald Trump i a ki-interview na a gen lian pen Sen le Russia tonkhawm pen hi thei lo hi. Biden le Obama hanga tua thu a piang hi. Tua ahih manin amau gel pen, amau gel kipawl pen hoih ngiat lo hi a cih mah banga Trump in pen Russia langah a pan nop lohna pen telpi a telhuai mahmah hi hi. Russia langah pang lian le Russia le Sen pen sik tukilh tawh singpek nih i kilh khawm sanga ong kho zaw ding. Tua i ciah thudam mah a Russia pen aman heikhia nuam. Tua thudam a a hei khop, a heikhiat nop paizia pen EU te in ah thukimpih zo ngei lo, Ukraine lungkim ngei lo. Tuan Ukraine le EU te le US kizopna pen tawmcik khat complicated maw, sohthui mahmah lai, tawm khat hi bialbual lai hi cih tua politics sungah thei nuam i theih ding thupi hi. Tua ciangin ahi North Korea te thautang lot lian bel amau leitang tung a tutkik zenzen hanga Donald Trump khualzinna pen hi Asia lam a tua sa in ah ong ki-welcome khol lo hi cih limlahna tawh a thautang a lawn hi in ah Donald Trump in zong North Korea tawh ka kimu nuam hi mah cin gen in ah, ahi zong Trump in North Korea ban ding tu ciang a gen nai lo hi. Ong bang vat le lah tua a thu lamdang khat ong hi ding hi cih leh, Sente i galphual puah thak a galvan tampi a nawnna tawh kisai zongin ah tua ciang gen ni maw guai, lungdam ei leh tua ciang ci ni ei, mai-a video a kimu kik ni maw.